Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Nili YouTube channel kan kucing. Guys, 1st July 2021 aning kan penlo lasi pinian bangke 1st July 2022 bangke 1 years anniversary lo nili YouTube channel dame laning kan siang bong nili subscribers ke pleng mate nili family ke pleng la bangke 2864 subscribers an pleng lo ningkan siang bong 2864 family an pleng lo lasi kado kawe nili channel long mate nili video nangalang do na rat do an na phansita me ninga klong pen choro par pig lo kado kawe phansita me nili video nangalang don pen like share comment sang pidun pen nang so se nili channel phanang paching thuri phanang litum nangka bor idun pot nili ninga klong pen ka choro nang pajeri lo choro par pig lo kado kawe phansita me nili video ke nang litum dame chinik lo nili video content mang mix content dak source video tang business topic tang lapen ke personal vlogs tame do lapen ke do pic ka pre video tame nili paklang ponik bom lo lasi nang litum non ki bang ji a video sidame non ki bang ji a video hai hui tame nang lang non bom po sining chethelo lapen ke nili la so channel kang pui ya the bang ke nili sia platform long klem non bom plus of platform puthak sinili ke cheng ko bang ke than ponik bom lo la so channel long la so nili channel long bang ke business topic puthak si than ponik bom lo la si ang bom lo mang ke nili la hai personal vlog sai sinang litum mana paklang lo la pen ke la non lo mang ke video tame nang litum mana one piver un edit alamang ke nili tame lapu nili claim dun bom assign na thubang hade a busy ik o titik lo non lo mang ke la si personal vlog same nang litum mana paklang long le titik lo la si non nili ning ke ma tharon ke non nang litum han tame nili claim bom asai mate la so platform puthak nang litum han tame nang sharing tung nang litum han tame nang pachini tung athe ma nang litum tame nili video nang lang dun pen thang ale long le pulote nang litum tame nang lang dun tung te dei mate din la si nili nang litum han hade nili non claim dun bom asai mate la so platform alam nang litum han nang than pon bom pon nang paklang pon bom pon pachini pon bom pon la si la so business non nili claim bom ke isia business la so business long ke claim ke take o nangji re o nangji lapu kali dake ke charlie do nangji lapu talang le ajat talang le dake qualification talang le lapen ke ajat son talang le lo dak la so platform lo ke claim ke dam nai mang ke dake on boss me thang mat se a hem phu lapen ke dake ajat pole claim da chop la so sai ke la phoka jaga le claim ita ning hang lo lapen ke an komar mundi pensi la so business ke pangcheng ma la so business ke claim ji ma pemat pen sinang litum ningga cing sama latung pen klemik melo laso business ke lapan jala so business long ke zero investment sekai sida menang litum invest nang ne lapan jada ke passive income tame long ekpo da claim lo plote laso platform claim lo pote non nilitum name la passive income ase non da klemik bom lo lapan ke da ke claim pen laso platform pen nang litum akai tame chilari un nang litum makar iya so nang litum akemanga so name cepapleng un na dreams ilitum dreams ta chipa fulfill un la so platform ba la so platform po thang nang litum jong si chining tung pulote ni non claim non ma sai po thak chining tung pulote nang litum tame la comment song pa chinik tha la lo pulote nang litum hanili nang paklai tek po nang than po nik bom tek po don ma litum la lo la so platform long pen ke success tang tum tame dui pik lo la pen ni tame tek du long bom lo la so platform long pen alang tu ma ke mang son akar ia son alang tu ma dreams tame chipa fulfill pon bom lo la sinili tame chipa fulfill pansi la so asai bang ke claiming ton de lo non antame ni claiming bom lo la sinang litum tame la so platform puthak mate la so nili claim non bom asai alam ahin chining tung details pan chining tung bulote ni na na paklang pon bom po la sinang litum chining tung botela do comments box on apa chinik dan no la lo pote nang litum apa ni lina paklang pon tek po la so platform puthak la lo pinya video bang ni la an pading red re lo ni YouTube channel da men kan si pleng lo la si choro par piklo ninga klong men choro par piklo kado ka we ni YouTube channel long nang kelang don an arat atom hantame la si next vlogs mate next business topic mate next source video mate next video long litum chitong pinna copy video tong klang in mane nili channel ke copy long mix content pinang mate de la si next video ke protected lo copy video tong ke klang pone la si chong ho ding no la si nang litum la comment on pachinik dan no nang litum jong si la so platform pathak details pensioning tung bulote nili na paklang pon ko don malitum la lo pinya video ke nili pansing ton ko ponte kadong kado ko be pansitame dong me thak